ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal awdi wa syahada wa sadihin khususan lil imami qutbil maqami sultanil awdiya Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyid al-imami Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil ulumi Sayyid al-imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyid Syekh Muhammad bin Abdul Karim Summan Al-Madani Sayyid Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah Al-Banjari Sayyid Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Haji Ismail khususan ila ruhi Sayyidil Imam Yahya bin Syaraf An-Nawawi Sayyidil Imam Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakrin Jalaluddin As-Sayyid Sayyidil Imam Syekh Zainuddin Al-Maribi Sayyid Bakri bin Muhammad Syata Al-Makli Sayyidil Imam Syekh Muhammad Al-Fadhali Sayyidil Imam Syekh Ibrahim Al-Bajuri Abi ahli sanadina al-muttasil ilaihim khususan ila ruhi sayyidi wa mursyidi wa murabbi ruhi sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhi min Allah al-karim yataghashahum birrahmah wal maghfirah ya'ali darajatim bil jannah yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina wa zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim nas'aluka ya Rabbi barakatihim wa karamatihim ishfi amradana zahiriyah wal batiniyah wa asqamana wa ilalana wa auja'ana shifa'an ajilan la yughadiru saqaman wa la alaman wa sahiha jasadana wa nawir qulubana binuri ma'rifatika wa sallimna wa ahla baitina wa auladana zurriyatina min afatid dunya wa fitaniha wa balaiha wa wabaiha wa masahibi wa syarrid dunya wa syarril akhirah warzuqna wa iyyahum rizqan wasi'an halalan thayyiban mutayyiban mubarakan min ghairi qasdin wala ta'bin wala masyaqqa wa min haytsu la yahtasib waj'alna wa iyyahum min ibadika salihin wa min al-ulama'il 'amilin wa min awliyakal muttaqin wa min ahlil jannatil firdausin na'im wa min ahlin nazar ila wajhikal karim bi sirrin nabi wa adin nabi lahumul fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah Assalamu alayka ya sayyidi ya habiballah Assalamu alayka ya khaira khalqillah Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin Assalamu alayka ya khataman nabiyyin Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullah wa barakatuh Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi biddaraini amin Fathul Mu'in wa qala alaihi salamu aksiru minas salati alayya fa innaha nurun fil qabri wa nurun ala sirati wa nurun fil jannati Wa qala alaihi salamu dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aksiru perbanyak oleh kalian minas salati alayya daripada bersalawat atasku fa innaha maka bahwasanya salawat atasku itu nurun menjadi penerang
fil qabri, di dalam kubur. Wa nurun ala sirati, dan menjadi penerang di atas jembatan siratal mustaqim. Wa nurun fil jannah, dan menjadi nur di dalam surga. Kalau disimpulkan bahwa orang yang bersolawat lawan Nabi itu, orang itu dipastikan mendapat nur dalam semua kehidupan. Di dalam kehidupan dunia dia mendapat nur. Begitu dia meninggal dunia, masuk ke alam kubur, dia pun dapat nur. Ke alam akhirat dia pun dapat nur. Berarti orang yang bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu selamat. Selamat di dunia, selamat di alam kubur, selamat di akhirat. Orang yang bersolawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu akan mendapat nikmat. Nikmat di alam dunia, nikmat di alam barzakh, nikmat di akhirat. Berarti lengkap kalau itu. Lengkap dengan kehidupan yang kita jalani, kehidupan yang akan kita jalani. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aksiru minas sholati alayya fa innaha tudfi'u ghadabal jabbari. Aksiru, perbanyak oleh kalian, minas sholati alayya, daripada bersolawat atasku. Fa innaha, maka bahwasanya solawat atasku itu tudfi'u ghadabal jabbar, memadamkan. Bila kada paham, memadamkan itu bahasa kampung memajahkan. Memadamkan atau memajahkan ghadabal jabbar, kemarahan Allah. Coba bayangkan, Allah adalah hendak marah lantaran perbuatan dosa seseorang, tapi seseorang ini bersolawat kepada Rasulullah, kada jadi Allah sarik. Maka dengan dalil ini bisa dipahami bahwa ketika orang banyak maksiat, apapun maksiat, baik maksiat kecil ataupun maksiat besar, mau penjudi, pemabuk, tapi ketika dia banyak bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kemurkaan Allah itu padam. Oh, kalau kayak itu, ini memberi peluang kepada orang yang ingin berbuat maksiat. Kada. Allah dan Rasul, apalagi ulama, apalagi kita, kada akan pernah menyuruh orang berbuat maksiat. Paham, Rik? Namun manusia itu kan beda-beda. Ada orang maksiat, bubujuran maksiat. Arti bubujuran maksiat itu memang dia hidup dalam kemaksiatan, dia hidup berkelimang dengan dosa, dan kada berbuat baik. Ada orang berbuat maksiat tapi di sisi lain ada kebaikan. Ada orang berbuat maksiat tapi kadang-kadang di sisi lain ini bakti lawan kuitan. Ada orang berbuat maksiat, kadang-kadang ini penyedekah, tapi ahli maksiat. Paham, Dik? Ada orang ahli maksiat, tapi ini lawan anak bini sayang. Ini kayak apa? Dalam ayat Quran nyata bahwa innallaha la yudhi'u ajra amalil amilin. Allah kada akan pernah menyia-nyiakan amal orang yang beramal. Orang beramal baik
kada disia-siakan Allah, ada ganjarannya. Ada orang berbuat maksiat, ada ganjarannya. Nah, tinggal melihat ini kebaikan ini bisa mengalahkan keburukan inikah, atau kebaikan ini kada bisa mengalahkan maksiat ini. Maka ketika orang dapat petunjuk Allah bersalawat kepada Rasulullah, walaupun dia melakukan dosa besar, insya Allah Allah dengan kasih sayang dan kemuliaannya, serta Allah memuliakan Rasulullah, ini orang benar. Ini orang oleh Allah kada dimarahi Allah. Padam marah Allah tuh. Marah Allah tuh padam. Nah, lalu Allah Ta'ala aja ampih sarik. Masa manusia kada ampih sarik? Kan gitu soalnya. Masa manusia kada ampih sarik? Berarti ketika manusia hendak marah atau ketika marah dibacakan sholawat, biasanya ampih benar. Itu orang Arab, orang Arab. Kalau baka karasan benar, bahabang muha ada nama sholawat kada jadi itu. Hendak kalahi benar, ada nama sholawat kada jadi. Kenapa? Aku nyaksiakan seorang benar. Orang adalah penyarikan. Ini penyarikan aja dulu benar. Artinya kada orang doh penyarikan tutfiu. Dengan sholawat ampih penyarikan. Allah Ta'ala aja, Allah Ta'ala ini benar, Allah Ta'ala itu sabakat rahmati an ghadabi. Ujar Allah, kasih sayangku itu lebih dahulu daripada murkaku. Berarti ketika Allah marah, itu wujuran marah tuh benar itu. Ya. Akhirnya bahasa kita ini liwar banget, sudah tak? Liwar banget. Tapi ketika Allah hendak marah, ini bersolawat kada jadi. Padahal Allah itu kalau sudah marah benar syadidul azab. Tapi begitu dia bersolawat, kejadi marah. Maka orang pemarah kalau banyak bersolawat, bujur dihayati dan dijiwainya, ampih penyarikan. Ampih penyarikan. Ketika orang marah, orang ini marah, bacakan je solawat. Tiupi je solawat, insya Allah ampih marah. Walau jarak jauh, itu orang jarak 10 meter bahasa sarik, bacakan di sholawat 10 kali. Bacakan sholawat 10 kali. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tiupi jarak jauh. Untuk apa? Memadamkan kemarahannya. Insya Allah ampih. Insya Allah ampih. Orang emosional. Orang itu emosional. Hendak amuk solah dimapai ini supaya ampih, kadang alih benar. Kenapa bekalahi amuk? Ambil banyu benar, ambil banyu aja. Cukup bacakan ya Ra'ub 10 kali. Ya Ra'ub, ya Ra'ub, ya Ra'ub, ya Ra'ub 10 kali. Kemudian bacakan sholawat 10 kali. Minum makan aja. Insya Allah ampihnya mah andak ke parang mana. Tadi ambil parang andak amuk mana. Insya Allah ampih. Asal sawat meminum banyu ini tuh. Aja orang amuk asal sawat aja. Lamun kada sawat bener gaya apa? Kada jadi memadam makan. Aku dulu bener gitu. Tapi orangnya naho bener hendak amuk. Naik aja dulu ke rumah dulu. Kada guru aja. Ulun di luar aja. Nanggaya baju ulun kada naik jar. Dalam hati manusia paham nenek. Manusia paham. Karena memang orangnya geng bener.
Oh ini sudah ngaji bener. Pasti dah lintuk. Bila aku masuk pasti lintuk bener. Udah mau masuknya bener. Dasar amok ya. Akhirnya kan ada sawat minum doh. Lamun ke rumah aja bener yang beulahkan banyu bacakan ya Ra'ub 10 kali. Sallallahu alaihi Muhammad 10 kali. Minum aja ikam dingin namanya. Kada jadi lagi sarik. Allah Ta'ala aja kada sarik lagi. Ya harap pada Allah Ta'ala leh. Allah Ta'ala aja tutfi'ul ghadabal jabbar. Salawat lawan Nabi itu bisa memadamkan kemarahan Allah. Aku jar penyarikan jar. Kayak apa supaya ambil banyak bersolawat. Banyak bersolawat. Amalkan ini mana ambil banyu baca ya Ra'ub 10 kali sallallahu alaihi Muhammad 10 kali minum tu solah itu pokoknya ikam bini pemamayan minumnya hari-hari apa ngalihnya laki banyarikan jar lajari ini lajari ya Ra'ub 10 kali sallallahu alaihi Muhammad 10 kali dah tiup ambil kam. Artinya dari mana dapat kitabnya hadisnya dibaca. Tutfi'u ghadabal jabbar. Kalimatnya aja Nabi membawa jabbar benar. Ghadabal jabbar. Kemarahan Allah Ta'ala nang maha perkasa. Watuhinu kaidah syaitani dan melemahkan tipu daya syaitan. Maksudnya, orang yang bersalawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu kada akan mudah syaitan itu menipu dayainya. Oh kayak apa jar? Oh benar ini bukan masalah enteng benar. Ini masalah halus dan panjang penjelasannya. Kayak ini. Syaitan itu hidupnya benar hanya menipu daya manusia. Kadang ngalih-ngalih. Syaitan itu hidupnya hanya menipu daya manusia supaya manusia ini menjadi hina, bahkan supaya manusia ini menjadi celaka masuk ke dalam neraka. Dengan cara menipu daya manusia supaya melakukan hal-hal yang salah nang mencelakakan dirinya. Aku kan disuruh ditipu lawan setan karena kamu gak ngerti nang kayak apa tipu daya setan. Tipu daya setan nang ngaranjengin tipu daya benar. Nang ngaran tipu daya ini halus. Mau orang menipu kasar lah. Ada mau nggak lo dah? Nang ngaran tipu daya, tipu muslihat setan tuh pastilah halus. Nah nangku kisahkan ini benar nang halus nah. Nang halus. Hanya dengan nang halus ini mungkin ikam bisa paham dengan nang gana. Contoh. Orang di dalam tasawuf benar selalu diajarkan yang disebut dengan uzlah dan khalwat. Iyalah kita ada belajar uzlah, kita ada belajar khalwat. Sekarang si Fulan langsung beuzlah, langsung bekhalwat. Ada. Bagana di gunung sekaligus bekhalwat di gunung. Ada orang kada uzlah tapi khalwat. Kada uzlah kada tapi khalwat. Mana di rumah. Kada menjauhi masyarakat kada tapi khalwatnya di dalam kamar. Nang dipertanyakan, inya beuzlah bakhalwat tu mencari apa? Ini kau nang dimaksud kayaknya tipu daya setan. Kadajar, aku karena Allah. Karena Allah bukan apa-apa, hanya mencari ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Masuklah ke kamar khalwat. Apa nang diulah di kamar khalwat, apa nang diulah di dalam uzlah dan khalwat, kada lain adalah berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, berzikir jawabannya. Hati-hati.
Apabila uzlah khalwat kada pakai guru mursyid, maka kemungkinan besar dia akan tertipu. Tertipu lawan siapa? Tertipu daya oleh permainan setan. Tuh, mau kayak apa ya? Oh macam-macam kena ya. Makanya kena pakai guru mursyid benar. Guru mursyid ini nang melawan akan datang kena benar. Dalam kamar khalwat tuh kena macam-macam datang benar. Macam-macam nang terjadi. Kena nang kayak ini bentuknya, nang kayak ini anunya. Oh macam-macam dia. Mungkin akan mengalami melihat bibinian nang bungas. Mungkin ikam bisa mengalami melihat intan kekayaan. Oh ini ada intan, ada emas. Mungkin. Bila kada tertipu. Mungkin ikam diberi kekasyapan. Melihat dalam kehidupan. Mungkin ikam bisa diberi sebuah keistimewaan. Benda kapanpun dipakai, engkau akan mempunyai kesaktian. Padahal ini bagian daripada tipu dayanya setan. Paham salah. Dan ini kada sedikit orang tertipu di sini karena khalwatnya kada pakai guru. Apa hubungannya salawatnya? Nah, ketika orang khalwat tanpa guru, tapi nang dikhalwatakan itu hanya sholawat. Pahamlah hari. Nang diamalkan ini sholawat saja. Tapi berkhalwat di dalam kamar, mengamalkan sholawat sehari 12.000. Itu akan mengalami keganjilan. Pahamlah. Akan mengalami keganjilan. Macam-macam ini. Selamatlahnya. Insya Allah selamat. Oh, di mana keterangan Rasulullah? Rasulullah mengatakan sholawat atasku itu akan menghinakan tipu daya setan. Dak awa ikam setan ganggu. Awa. Jakanya nih kam orang berdua. Di sini na ahli sholawat, benar bakhalawat. Ini ahli zikir bakhalwat kada guru. Setan nang ini kam inting marnya. Njar, dewan ni aku njar dewan ni. Dewan. Paham, Ri? Itu halus kamu banyak mau dikisahkan. Artinya, sholawat lawan Nabi itu bisa menghinakan, mengalahkan tipu daya setan dengan maksud orang yang banyak bersolawat lawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dia selamat daripada tipu daya setan. Bila selamat daripada tipu daya setan, maka dia akan lurus. Bila inya jalannya lurus, berarti hasil. Aham rahmat. Pengalih kam tipu daya setan ini ngalih kam. Coba gini kam belajar kitab benai karangan Imam Al-Ghazali itu ngaran kitabnya kalau kada salah gimana. Di dalam kitab itu menjelaskan gururun nas, tertipunya manusia. Mulai kalangan awam sampai orang alim sampai ulama apa di mana tertipunya dengan setan diurai oleh Imam Al-Ghazali. Kita ini rancak tertipu, cuma kita kadang merasa ini ditipu oleh setan. Buktinya gampang. Ikam hari ini dikiau oleh guru, sisi lain ndak kipayah isinya 100. Ikam udah hakun 100 nih aja tertipu ikam. Itu dapat tipu daya setan. Pahamlah. Cuma kadang-kadang kita kadang merasa tertipu. Padahal itu tipu daya setan. Kenapa kita kada tahu? Karena kada belajar di mana-mana tipu daya setan itu lawan orang alim nang gaya penya nipu daya. Allah. Kadang-kadang saking halusnya setan menipu daya itu dengan cara kasyaf. Makanya ada ngarannya kasyaf syaitani. Kasyaf dari setan.
Kasyaf tapi ngarannya kasyaf tipu daya setan. Lalu kasyaf itu disebut kasyaf syaitani. Kayak apa aja tahu bahwa ini kasyaf setan? Nah, nggak ada belajar kata kalau orang ini wah dah ini kasyaf setan ini. Alamun orang banyak bersolawat lawan Nabi, insya Allah apa yang dikatakan Nabi tuhinu kaidah syaitan. Dia akan melemahkan tipu daya syaitan. Wa qala alaihi salatu wassalamu aksarukum salatan alayya aksarukum azwajan fil jannah. Wah ini cocok lah. Liur pundukan lele dah. Aku bingung juga nih pindukan liurnya ganal pada pundukan pada daya kemampuan terbatas. Iya hayalannya tinggi banget dah. Belum bebini anak bini dua. Aja pikiran belum bebini anak bini dua. Artinya seekong aja sih ngelihan tuh mahayal bini dua. Saking tingginya pundukan nih dalam bidang ini benar. Udah ada jawabannya nah kadang ngalih-ngalih ujar Rasulullah aksarukum apa tadi aksarukum salatan alayya. Orang yang paling banyak bersalawat dari kalian lawan aku aksarukum azwajan, maka paling banyak mereka itu bini. Fil jannah dalam surga bang. Kadang wahine itu benar tapi pokoknya siapa yang banyak bersolawat paling banyak juga bini. Bila saya ini umpamanya 1000 aja ini saya ini bininya. Wah ini kegantiannya dah. Nabang di dunia rasa ngalih banget dah. Biar aja di akhirat barangnya banyak bini. Rupanya benar. Ikam ini dibahas oleh orang aneh ikam. Dibahaskan oleh orang-orang apa bahasa orang ini orang ateis kah, orang-orang liberal kah, umat Islam jir pikirannya harus sekat harus jir sampai ke surga itu mikirkan seksual. Kadang ngali-ngali apa itu nyaman kah sakit kah dulu, kadang ngali-ngali itu nyaman kah sakit kah, nyaman jir. Nah surga itu tempat benyaman-nyaman. Lamun di dunia ini sebanyak-banyaknya berisi harta, kemewahan, makan naharat, bini kadada. Jangan nih kamu lawan jikri gen kalah. Jikri apa ya kamu ngadu bini itu kada pernah mendapatkan buah surga. Kamu nang saapa haji sugihnya, tapi kada suah makan buah surga, kada apa-apa. Itu itu mau di surga guyon itu aja lah ayo apalagi diulah apa diulah di surga itu benar untuk bernikmat-nikmat kan ada lagi orang bisnis apa lagi diulah ada orang buhumalih buyuh di surga tuh jangan bohong uyuh behira aja itu kada. Kenapa behira tuh uyuh? Apalagi nang mau karasan. Kada surga ngarannya. Di surga pandutan aja kada. Mulamun kita di dunia ini subuh di situ but. Kayaknya sebelah situ ya jual itu tuh awar bertambur aja. Uyuh jua tuh surga kada ada bakantut. Kenapa? Surga khusus benyaman-nyaman. Kayak apa jar? Terserah kau nak nyaman-nyamannya dah hendak benyaman-nyaman makanan. Silahkan. Hendak benyaman-nyaman dengan keindahan surga, silahkan. Nang kaya pa ikam di dunia nih, ikam ketujuh nyaman apa? Aku jir bebini di bawahnya, nah iyo situ.
Itu nang dimaksud kadenya nang kehidupan seksual kada, karena itu kehidupan nikmat. Ujar orang bahari bener amaliyah nang di surga di dunia nih sampai ke surga itu aja. Nang aran ibadah nih sampai ke surga kawin tuh pang. Nang lain dada. Ada sembahyang surga lah. Dada, bodoh, kada. Puasa magina, kada ibadah lagi. Nang ada kawin. Mulai di dunia sampai ke surga ibadahnya itu aja. Jadi kamu di dunia banyak ibadah itu aja. Barai 4 kali kamu sehari 4 kali ibadah pahala. Mujur itu aja pahala leh iya. Kenapa jar? Amun ikam bawa ke haram berdosa lah. Berdosa nung kan mun dibawa nang halal aja pahala tuh beribadah. Mudahan jadi dunia banyak ibadah ini ke akhirat banyak jua. Mun gawiannya itu aja lucut. Ada orang bila inya hendak banyak bini di dalam surga, banyak bersolawat. Karena jaminan Rasulullah, orang yang paling banyak bini di dalam surga, mereka yang paling banyak bersolawat lawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wah bangges gitu bersolawat ini. Habis kemudian wafi hadisin marfu'in ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawab. Subiji aja dulu.